Dewis timau. Ffwn o'r cercher chwarae. Amser kick-off. Mas i'r cae. Cyd yr ithron. Rhedwn yn rhydd i sefyll mewn rhes ifydd. Nes daw dau. Ows a Dewi. Dau sy'n flwyddyn hŷn na ni. Dau dduw sy'n dod i ddewis timau fel dau taflu dis. A rhain sy'n pigo neu tro rai da, fel fflyr a deio. A cef y bwli hefyd, a'i ffrindiau gorau i gyd. A hyd yn oed ni awyn a Grug, sy'n fel mor gyrgyn. Erbyn hyn roedd ar binnau. Yn y rhes don, dim ond dau sydd dros ben heb ei henwi. Does neb wedi'n dewis ni, sef fi a'n ffrind i Dion. Eiliad hir yw'r eiliad hon, a'r dewis. Dewis rhwng da yw dewis ola'r diwiau. Rwy'n oer ac rwy'n ofni'r nos, oherwydd mod i'n aros i glywed a'i fi wedyn yw'r gweithaf. Yr olaf un ohonom. Rhag i'm siomi fy hun, fe wedi a fi'n ddistawr wedi hon. O, please, paid dewis Dion.